Tribunál aplika prizaun preventiva ba arguidu na'in 11 ba kazu scam call center iha Hera. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili liuhusi juíza Ana Paula Fonseca hato'o despaxu hodi aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu na'in 11 ne'ebé alegadamente hala'o atividade scamming call center iha Hera Mota Ki'ik. Ministériu Públiku lori arguidu sira ba tribunál ho krime jogu ilísitu, brankeamentu kapitais, burla informátika no asosiasaun kriminoza ne'ebé previstu iha Kódigu Penál Timor-Leste. Iha alegasaun, Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika medida koasaun proibisaun auzénsia no medida kausaun ho osan 5000. Maibé advogadu privadu husi arguidu sira la konkorda ho alegasaun Ministériu Públiku ne'ebé husu medida koasaun proibisaun auzénsia, maibé advogadu ne'e konkorda mak medida kausaun, maibé redús ba osan 1000. Hafoin alegasaun, tribunál deside aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu na'in 11. Iha despaxu, tribunál fundamenta katak fatin ne'ebé arguidu sira uza ne'e dook, tanba ne'e tribunál konsidera arguidu tenta subar hodi halo prátika atividade scamming call center, nune'e tribunál aplika prizaun preventiva. Maibé defeza arguidu la aseita ho despaxu tribunál nian no sei aprezenta rekursu hodi kontesta despaxu ne'e durante loron 15 nia laran. Hafoin despaxu hotu, autoridade seguransa lori kedas arguidu sira ba iha prizaun Becora. Arguidu na'in 11 ne'e PNTL detein iha loron 23 fulan Jullu ne'e. Jacinto Fuca, Emerenciana Martins, GMN.